Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus sawv daws nyob rau saum huab saum cua no los puas yog nyob rau hauv YouTube no. Hnub no muaj sij hawm zoo thiab kuv kuj xyeej siab, hnub no kuv kuj yuav sawv kev tawm tuaj mus muab tshuaj rau cov phooj ywg uas niaj hnub hu xov tooj tuaj rau kuv thiab yom. Nej sawv daws muaj mob muaj nkeeg xws li kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug, nej sawv daws kuj tau kev nyuaj siab yom, sawv daws kuj tau mob tau ntsaj los ntawm kab mob sib kis kev nkauj kev nraug. Tus kab mob sib kis kev nkauj kev nraug uas sawv daws niaj hnub ntsib niaj hnub pom uas nyuaj siab ntsuav no, nej sawv daws yuav ib txhia yuav tsis paub thiab yom, hnov tham li no kuj hais tias yog tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug no zoo li cas tiag nej kuj xav paub thiab. Tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug no yog tus kab mob kas cees. Kab mob kas cees no nws kuj yog kab mob kas cees cuav thiab los yog tus kis li vas, Hmoob hu ua tus kis li vas. Tus kab mob no yog ib tug kab mob uas heev tshaj plaws uas loj hlob heev lawm tam sim no. Vim hais tias tsis muaj ib yam tshuaj ib tsob tshuaj twg yuav zoo tu qab nrho los puas yog hais tias yuav kho kom koj zoo tam sim ntawd. Tsev kho mob los yeej tsis muaj peev xwm kho tau peb tus kab mob no kom zoo tu qab nrho tam sim ntawd li. Yog li ntawd tus kab mob no thaum koj kis tau lawm yuav muaj kev mob kev ntsaj tawm rau koj tus kheej zoo li no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nws yuav tsis sib thooj vim tias peb nyias muaj nyias roj nyias ntshav yom, ces kev mob tshwm sim yuav tsis sib thooj. Kev haus tshuaj los nws kuj yuav ntxim tsis sib thooj thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog koj tau mus sib daj sib deev nrog rau lwm leej lwm tus hluas nkauj pom los yog hluas nraug yom, es koj muaj kev txawv txav xws li no. Tus txiv neej ces nws yuav hnov zoo nkaus li txias txias los yog ntsim ntsim nws lub qhov zis los yog qhov chaw mos ntawd. Dhau ntawd yuav tso zis ntsuj ntsuav ntsuj ntsuav kub nws tej chaw mos. Dhau ntawd kuj yuav hnov zoo nkaus li mob noob qes tseem tsawv ib sab los yog ob sab tib si, qee leej tseem o thiab. Qee leej kuj yuav mob pawj, mob ib ce nruj leeg pob tais, ib ce kub thoob plaws ib ce kub duav mus rau ib ce txhav leeg caj qwb dias taub hau. Mob koj lub qhov zis tso zis tas los zoo nkaus tseem tshuav, thiab koj tso zis hnov zoo nkaus deeg deeg los yog hnov zoo nkaus li kom khuav kom khuav tsawv tsawv li koj qhov nqaij ntawd, es zis los hlab li qhov nqaij ntawd mos mos zis los hlab ntawd. Yog li ntawd qee leej qee tus kuj tseem hnov nkag nkag ntsej muag zoo li hmob qaib los yog nkag ntawm tej caj npab. Qee leej qee tus kuj tseem hnov zoo nkaus koob ib nplho ib nplho thiab. Txiv neej qhov chaw mos nws kuj muaj kev txawv txav, xoo pob taug tej ntsej hneev los puas yog lub taub hau ntawd kuj pom pob me me quav me me quav liab vog tsawv tsawv. Qee leej kuj ho ua pob rau, ua tej qho uas li to los yog xoo pob rau nws yav qws txob ntawd kiag thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, txiv neej kuj tseem tshuav ntau ntau yam yuav tshwm sim rau thiab yom, ua rau tej chaw mos nkaum. Dhau tshaj saud qee leej tseem kub xib teg xib taw, kub yas tes yas taw, quav tes quav npab, rhiab leeg rhiab txha, pw thaum yuav tsaug zog kuj ua rau koj ceeb ib plhaw ib plhaw. Li no yog kab mob chua leeg. Yog li ntawd qee leej tseem qhov ncauj tawm qhov ncauj ntxhib, mob ncauj plab ceev hauv siab noj tsis tau mov kiag li thiab. Mob ncauj plab heev, yog koj huam koj tus mob heev ces koj mob ncauj plab heev xwb. Yog li ntawd, peb sawv daws paub hais tias txiv neej ces nws yuav zoo ib yam li kuv hais no yom. Qee leej tseem txawv txav qhov me ntsis me ntsis li no los yog hais tias roj ntsha sib txawv es nws txawv xwb, yeej yog tib tug mob xwb yom. Ho poj niam ces nws kuj txawv txav xws li no. Thaum koj muaj kev sib daj sib deev nrog rau lwm leej lwm tus ua plees ua yi dhau lawm, Yuav ua rau koj txawv, yuav ua rau koj txawv. Txawv no nws txawv li cas yom, kuv kuj tsis yog poj niam thiab kuv kuj paub tsis txhua. Tiam sis raws kev tshawb fawb yom, poj niam no nws yuav muaj kev txawv txav qhov coj khaub ncaws dawb. Coj khaub ncaws dawb nws tsis coj raws hli ib yam li koj coj khaub ncaws liab. Coj khaub ncaws dawb ces nws yeej los tej kaj dawb dawb hauv koj lub qhov chaw mos hauv los li ntag. Dawb dawb los tej kaj tej kaj li ntawd li los ntub koj lub ris hauv qab. Ib hnub no koj lub ris hauv qab yeej ntub ntsuav lo li dawb vog li. Yog li ntawd, dhau dhau coj khaub ncaws dawb ntawd lawm yuav ua rau koj mob plab mog, mob plab mob duav yom, ua rau koj mob li yuav coj khaub ncaws tab sis ho mob tas li ho tsis coj khaub ncaws thiab. Thaum dhau ntawd yuav ua rau koj nim no tej chaw mos tsw ntxhiab tsw pom. Dhau ntawd yuav ua rau koj mob ib ce, kub ib ce, yuav ua rau koj mloog koj qhov chaw mos hnov laim laim los yog hnov zoo nkaus li dab tsi kaws kaws hauv tuaj thiab yom, hnov zoo nkaus li koob ib deeg ib deeg hauv tuaj thiab. Yog li ntawd tus kab mob no yeej yog ib tug kab mob heev tshaj plaws uas tsev kho mob thoob qab ntuj khwb no yeej tsis muaj leej twg yuav tshawb fawb thiab nrhiav tau tus kab mob no kom kho zoo tu qab li. Yog li ntawd tus kab mob no thiaj huaj vam nyob puv ntu plaws hauv qab ntuj khwb no lawm. Kev nkauj kev nraug sawv daws yuav tau tsum tseg ib tsoom tub hluas ntxhais hluas cov muaj txig muaj nkawm lawm los ib yam nkaus. Yog peb tsis tsum tseg tus kab mob no yeej yuav tsum los txog peb xwb xwb li na. Kuj tsis yog hais tias kuv hais kom los tab sis mas yog sawv daws tsis tsum txoj kev ua plees ua yi, txoj kev ua nkauj ua nraug tawm rooj plaws nyiag ntshis mus tham hluas nkauj los yog cov hluas nkauj ho xav no tham kom paub ntau tus hluas nraug ces muaj ib hnub twg koj yeej ntsib. Ho txiv neej los ib yam, yog koj yeej xav pom ntau lub ces muaj ib hnub koj yeej tau nqa lauj kaub hwj kais xwb tiag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws peb los sib paub li no, kuv yuav coj peb sawv daws mus qhia tsob tshuaj no yog ib tsob ntawm kho tus kab mob kuv hais los no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsob tshuaj no nyob puag saum ntsis ntoo xwb na. Tsob tshuaj no peb Hmoob hu ua tsob ntoo tsob. Tsob tshuaj no peb Hmoob hu ua ntoo tsob. Ib txhia hu ntoo tsob, ib txhia kuj hu ntoo txia. Nws nyob rau tsob ntoo twg lawm nws yuav muaj peev xwm muab tsob ntoo ntawd zawm kom tuag, zawm tsob ntoo ntawd npaum li vaj khaum zawm. Zawm puag saum cov ceg xwb muaj peev xwm tsob ntoo ntawd ceg ntawd yog muaj ib tauv cov tshuaj no zawm lawm ces tus ceg ntawd tuag mus li. Thaum tus ceg ntawd tuag zuj zus zuj zus mus kom tsob ntoo ntawd tuag nthi mus li. Yog li ntawd tsob ntoo no nws loj hlob saum ntoo vim yog hais tias nws txawj tawg paj txi txiv thiab. Txi txiv ces cov me nyuam noog paj kws mus noj, ces me nyuam noog paj kws mus tso quav rau tsob tod, yog tsob tod tsim nyog nws yuav tuaj tau ces nws tuaj. Feem ntau nws muaj ntsis tuaj rau cov ntoo thiab uas nim no daim tawv ntawd muaj tsos ntxhib tsawv ua plhaws zawv, thiab nws tuaj rau cov ntoo uas ntoo phom xwb yom, yog cov ntoo tawv tawv no ces nws kuj tsis muaj peev xwm tuaj thiab. Nws koom txoj sia los ntawm tsob ntoo xwb, yog hais tias nws muab tsob ntoo ntawd zawm zawm tsob ntoo ntawd tuag, ces nws cia li tuag li lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, yog nej ho tsis tau paub es nej ho muaj mob xws li kuv hais no los nej mus muab tsob tshuaj no puag saum tej ntsis ntoo yav chaw qis mas muaj tsawg, tiam sis yav toj siab huab cua txias no muaj ntau. Yog li ntawd nej mus muab tus tshuaj no na, nej mus dhas tus tshuaj no, tev tus tshuaj no saum ntsis ntoo, nyob rau ces twg nej yeej meem txo kiag kom nws poob nthav los. Yog tsob ntoo loj nej yeej meem muab ntov kiag los nej yeej meem tev cov no los de cov nplooj pov tseg ziab kom qhuav coj los rhaub haus rhaub ntxuav. Yog muaj ntau rhaub da haj yam zoo. Kuj tsis yog tsob no nkaus nkaus xwb, tseem tshuav ntau ntau tsob yuav coj los tim rau tsob no thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv cov me phooj ywg nyob rau hauv YouTube los yog Facebook, nej sawv daws mloog kuv tham no tag, txaus siab thiab yeej meem kov like rau kuv thiab yom, kov like thiab kov tiv tam kuv thiab. los puas yog hais tias nias taub teg rau kuv thiab, vim tias kuv yeej tseem tshuav tshuaj ntau ntau yuav muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus. Yog nej sawv daws siv cov tshuaj kuv qhia no tag lawm nej tus kab mob tsis zoo, nco qab ntsoov kuv tus Facebook, kuv tus xov tooj hauv no nej hu tuaj rau kuv nawb. Kuv tseem tshuav ib lub tswv yim tshiab uas tham tsis tau qhia rau nej. Hnub twg nej hu tuaj lawm kuv mam li qhia rau nej, vim tias qhov no qhia tsis laib, kuv tus xib hwb tsis pub qhia yom. Tsis yog niag nroj niag tsuag yom, tsis yog niag yeeb niag tshuaj kuv thiaj li tsis muab qhia rau nej. Es yog nej leej twg ho kho kawg kev raws cov tshuaj xib hwb coob leej qhia nej lawm npaum los yog nej ho haus cov tshuaj kuv qhia no tas thiab nej ho mus yuav tom tej pem tej kws tshuaj ntsuab, nws kuj tsis yog kuv xwb. Kuv kuj tsis yog ib tug kws tshuaj ntsuab uas yuav muaj tej niag tsev tshuaj rau nej hais txog thaum twg ces kuv yuav nkaus hlo rau nej. Kuv no yog ib tug me nyuam Hmoob ib yam li nej xwb, kuv hnub nyoog tseem mos mos thiab kuv kuj tsis tau laus laus na. Hnub nyoog kuj yog li thaj tsam nrab neej li 30 tawm xyoo xwb. Tos kuv paub cov tshuaj no kuv yeej tau mob tus kab mob no dhau los lawm, yam txoj kev kuv yeej kwm dhau los lawm thiaj tau muab coj los tham qhia rau peb txhua leej txhua tus. Cov tshuaj no yog nej mus fiv lawv qhia nej meej li kuv qhia no nej yeej poob nyiaj ntau heev na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv paub li no los kuv yeej poob nyiaj los ntau ntau lawm kuv thiaj zoo siab muab tham rau sawv daws tau kawm. Es yog nej sawv daws leej twg ho tau kawm tau paub lawm txwv txiav tsis pub nej coj mus ua luam rau tom ntej na. Tsuas pub nej qhia li kuv qhia no rau yav tom ntej xwb. Ho yog nej cia li mus hais tias nej kho leej twg, nej muab qhia tshuaj rau leej twg, nej yuav yuav nqi npaum ub npaum no, hnub no kuv tsis tso cai rau nej ua luam rau Hmoob ntxiv lawm nawb mog. Nej yuav tsum qhia li kuv qhia no xwb, yog nej tsis mloog kuv hais es nej coj mus ua luam yuav nyiaj, nej coj mus qhia yuav nyiaj rau tom ntej, nej tsis cob phum noj tsis qab nyob tsis zoo, muaj kev npam kev vim kev khaum, nej yuav tau taug na, yuav tau mob tau ntsaj. Kuj tsis txhais tias nej yuav mob phem li no, nej yuav puas lwm yam na. Qhia li no rau nej txhua leej txhua tus, qhia tau dawb paug rau nej txhua leej txhua tus li no, nej yuav tsum qhia dawb paug tawm xwb. Yog nej tseem coj mus ua luam yuav nyiaj thiab nej tsis mloog kuv hais, nej coj mus ua luam yuav nyiaj thiab, nej lub neej yuav tsis kawg paus kawg ntsis na. Qhia li ntawd rau nej txhua leej txhua tus sawv daws. Es txawm hais tias nej ho paub los nej ho paub tus leej tus twg ho muaj mob muaj nkeeg los nej hais kom nws los mloog nyob rau YouTube no, kom nws los kawm nyob rau hauv no, neeg qhia ntau ntau tsis yog kuv thiaj qhia xwb yom. Ho tsis tas li ntawd los nws ho tsis paub los nej yeej meem ho, nim no coj nws mus qhia kiag tsob tshuaj los tau yom, es nws ho zoo siab muab dej siab dej ntsws nqi roj tsheb rau nej tsawg phav tsawg pua los nej kuj ho mam ho yuav. Ho yog hais tias nej cia li tias kuv paub tshuaj ntag, kuv ces ntseeg tau tias kuv nim no paub tshuaj ntag es kuv yuav mus kho yuav nyiaj, nej muab kuv tus tshuaj no coj mus qhia yuav nyiaj ces hnub ntawd mus ces nej yuav tsum khaum yuav tsum npam na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv qhia nej qhia dawb dawb xwb, nej los saib nej los kawm pab rau nej tus kheej. Ho yog koj yog tus mob kiag lawm los kuv qhia rau koj tias tus tshuaj no zoo heev, haus tsuag tsuag xwb, yog teb chaws muaj koj yeej meem lob kom nto hnab tsaj kiag coj los haus tsuag tsuag xwb yeej tsis iab tsis ua li cas li. Rau siab haus rau siab da pab tau koj tus kheej kom koj noj qab nyob zoo xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv mus yos tshuaj thoob plaws tej hav zoov no rau ub rau no vim yog hais tias sawv daws hu hu tuaj thiab yom, taij taij thiab kuv thiaj tau mus yos thiaj tau mus muab coj los rau peb txhua leej txhua tus sawv daws haus kom sawv daws noj qab nyob zoo. Yog hais tias nej txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo lawm kuv yeej zoo siab thiab nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los sib ntsib li no xwb es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav kawm tau yam puav yom. Nej sawv daws yuav kawm tau me ntsis me ntsis pab rau nej tus kheej thiab nej tus phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nawb. Ua li ntawd sawv daws nyob zoo os.